Ayan, mga idol, yung aking next video, punta tayo doon sa mayroon na kalawis. Shout out sa lahat ng ating mga supporter. Eh, lagyan ko lang 'to, mga idol, ng sounds. Kasi hirap po dito magsalita. Shout out po na sa aking mga solid supporter, mga new followers, ang mga solid subscriber at mga new subscribers. Maraming pag-support kay Kakabutan Vlogger. Mga idol, sa kalawis ng Gamay. Shout out kay Waray TV, nagwapo, taga-Palapag, kay Lapinig TV, kay Kasikap Channel, kay Reinhardt TV at kay Mark Tito, at isang tatkal ng pamilya, kay Ninang Eileen Suas, kay Ninang Bayong Rosmano ng UST Alaska, shout out sa ating mga sipag mga toro. At mga PNP Police ng Lapinig Samar, shout out sa PNP Police ng Gamay Samar, shout out mga sipag ng mga sundalo at mga OFW lang po ang mga security guard, mga traffic enforcer, lahat po ng mga gabay ng shout out. Ayan. Shout out sa mga gwapo, mga pedicab driver. Oh. Oh, nag-welding. Oh, ito, mga idol, mayroon dito shop na, yan. Kaayos ng mga sidecar dito. Papunta dito, mga idol, sa malapit sa kalawis. Itong shop dito. Mayroon pa pahanginan. At mayroon pa dito car wash at vulcanizing. Gamay ng Samar. Kaparyentihan, sige na, kaarisyuhan, ipadayon ta, kay mangunguli pa kita, hini buwas hit aga. Himano pa, love you, mahal magbalik. Oh, para ka makita YouTube. Adobo, pizza ron, upod an mantika, tinapa, bisan pa han utan nga tanom, himano pa, love you, mahal. Lahat po ng mga barangay official, shout out. An utan nga tarom, himano pa, love you, didto pa kuha, bukid ikapito. Lahat mga driver, shout out, mga content creator, mga local vlogger, shout out. At lahat ng mga vlogger. Yan, meron dito resto bar. Shout out sa mga delivery boy ng mineral water. Nagpakaluwas na. Bukod nagpakaluwas, bukod na. Daw nasusunog, ha? Sisid han langit. Oh, Agua Marin Mineral water, shout out. Ayan, mga idol, nandiyan yung kalawis. Kay Madam Roselda Drilon. Lakad tayo sa pag-picture. Didto ha kalawdan, nagmamalatbagan. An gab-i nga dulom, an gab-i nga dulom, an tubig marangga. Kay nakakaliaw, mga dumaraga. If you ever go far away to Manila, write a letter very soon. Nga diha akon every afternoon at 5 o'clock, kami bintana. Kalawis pa. Ahay, naghihinulat, ahay, an akon gugma. Tagalog na gad. Hala, hala na, hala na, hala, hala na, sayaw pa. Itsa, itsa, ihanggala, pasiganahan an duha. Kaparyentihan, sige na. Hello, shout out. Padayon ta, kay mangunguli pa kita hini buwas hit aga. Hala, hala na, hala na, hala, hala na, saya pa. Itsa, itsa, ihanggala, pasiganahan an duha. Kaparyentihan, sige na, karisyuhan, ipadayon ta. Kay mangunguli pa kita hini buwas hit aga. Kay Gerald Vlog, kay George Magasiboyo at kay Alex Apapli, lahat po ng aking kapwa Amputanon, shout out. At lahat na po, pasensya na kung hindi makapag-shout out kasi hirap po dito magsalita. Pasok. Hello, shout out sa mga nagbi-billiard. hala na, hala na, hala, hala na, sayaw pa. Itsa, itsa, hihanggala, basi ganahan an duha. Kaparyentehan, sige na, karisyohan ipadayon ta. Kay mangunguli pa kita hini buwas hit aga. Hala, hala na, hala na, hala, hala na, sayaw pa. Itsa, itsa, hihanggala, basi ganahan an duha. Kaparyentehan, sige na, karisyohan ipadayon ta. Kay mangunguli pa kita hini buwas hit aga. Ako magtatanom, lawiswis, kawayan. Akon lakang pikoy, palatay-latayan. Salbahis nga pikoy, kawaray batasan. Sinulod han kwarto kan Inday Higdaan. Kay ini nga pikoy, kawaray batasan. Kan Inday Higdaan ginlakad-lakaran. Kay pirmi la ako an namumurangtan. Yana ini pikoy akon na ginhigutan. O, shout out mga nagbibilyar. Pasupport natin YouTube, ha, Kagumtan Vlogger. Darum. Kaparyentehan, sige na, karisyuhan ipadayon ta, kay mangunguli pa kita hini buwas hit aga. Hala, hala na, hala na, hala, hala na, sayaw pa. Itsa, itsa, hihanggala. Yan, pababa na tayo, mga idol. Yung pagkalalakad sa kuha ng video. Pasensya kung malibot ang aking video. Siklado lang gamit ko mag-video. Hello, shout out. Yung magandang view dito pababa. Tapos tayo dun sa diversion. Doon lang may sa Gamay, Northern Samar. Ito yung papunta doon sa, ano, doon naman sa kabila, yung diversion. Dito din, daan din, papunta doon sa Catarman. Yung daanan din. Pwede dumaan doon sa diversion, punta Catarman. Utan nga tarong, ngimano palabyo. Malilim na. Yan. Bukid ikapito, asya daw nga mahal adton niya presyo, iya paginsakay, tulo ka baluto. Support po sa aking TikTok account, Oy Noy Dida Silio. At sa aking Facebook friend, Oy Noy Dida Silio. Itsa, itsa, hihanggala, basi ganahan an duha. Kaparyentehan, sige na, karisyuhan ipadayon ta, kay mangunguli pa kita hini buwas hit aga. Daw nasusunog, sidsid han langit, dit ha kalawdan, gindadalait, bangin ha unhan, may nagkaingin, mamadlos, huyop inin hangin. Inin mga balod, inin mga balod, bulayan han dagat. Didto ha kalawdan, nagmamalatpagat. An gab-i nga dulom, an gab-i nga dulom, an tubig maranggat. Kay nakakaliaw, mga dumaragat. If you ever go far away to Manila, write a letter very soon nga diha akon. Every afternoon at 5 o'clock, namibintana, ahay, naghihinulat, ahay, han akon gugma. Hala, hala na, hala na, hala, hala na, sayaw pa. Itsa, itsa, hihanggala, basi ganahan an duha. Kaparyentehan, sige na, karisyuhan ipadayon ta. Kay mangunguli pa kita hini buwas hit aga. Hala, hala na, hala na, hala, hala na, sayaw pa. Itsa, itsa, hihanggala, basi ganahan an duha. Kaparyentehan, sige na, karisyuhan ipadayon ta. Kay mangunguli pa kita hini buwas hit aga. Lahat po ng Gonzo family, shout out. Malayo na tayo, mga idol, sa bayan ng Gamay. Nandun na sa kabila yung diversion natin. Yan, mga idol, hanggang dito lang po ang aking vlog sa video. Kasi masakit na yung paa ko. Di pa yung paikot. Malayo pa yung kalsada. Mahaba po ang ating video. Hindi na kakayanin sa cellphone. O, may car wash din dito. Yan, mga idol. At marami pa yung dadaanan natin. Maraming salamat na naman po. So, yung dinaanan ko dito. Balik ako doon kasi marami ng mga maghahanap ng mga sagingan dito. Balik pa ako doon sa, ano. Please subscribe na po, mga idol, ang aking maliit na YouTube channel, Kagamutan Vlogger. Please po, sana i-skip ang aking ads. Yun lang po yung tulong niyo sa akin. Pag-pindot po ang notification bell para update kayo sa aking mga video. Shout out my friend, Mister YouTube Tamil Gaming. Thank you.